Besançon, a city that we know very well. We are convinced that we will here have the best conditions for our handball play. And so we will for sure see the best handball matches that have ever been played. Et en français. Nunarsuaq tamakkerlugu nunatsinninngaanneersut assammik arsartartut siullermeerlutik peqalaanissaannut soorlu isiginnaarluarisi. Tassa ajoraluartumik maannakkut Frankrigimi Noah Mølgaardimut attaveqarniarnerput ajornartorsiutigatsigu maani aallakaatitsivimminngaanniit malinnaaniassaagut iluatsinnissaata tungaanut. Tassa Kroatiamiunut 1996-imi Olympiami pissartanngortunut kalaallit nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermi peqataaqqaarnerminni peqataasussaapput. Tassalu taamaalillutik tikilluaqquneqarput unammisartut baanimi oqaluttuusumik franskisut paasineq ajoratta qanoq oqarnera paasinnaanngikkaluarlugu maannakkut tikilluaqquneqarnerat isaalernerallu taamaalilluni oqaatigineqarnarpoq. Tassalu maannakkut kalaallit Kroatiamiullu isorput, kalaallinik siuttuuvoq, anføreriat Hans Peter Motzfeldt Kyed, Jakob Larsen, Kim Hougaard tamakkua unammisartut peqataarujoorput. Maannalu aallakaatitsivimmi aamma isersimaqatigaara Christian Heilmann. Christian, pinngitsoorani pissangananngitsoornavianngilaq aatsaat kalaallit taamak annertutigisumik unammersuarnermi peqataanerminni iseriartornerat. Soorunami tassa taamaappoq unammersuarnermi annertuumik peqataaqqammerluni niarluni pissanganartorujussuusarpoq aamma arsartartuinnaanngitsunut aamma sungiusaasunut, aqutsisunullu. Inamik arsartartuulluni, nutaajusumik unammersuarnermut peqataaqqaartussaalluni inamik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi qamunga assut annertoorujussuarmik tassa eqqarsaatigisarpaat, taama pissangagisarpaat. Tassa takusinnaavagut kalaallit angajaarsuugaluarlutik, tassami 1,90 missaaniittut arlaqaalummata sinnilaannguarlugulu taavalu 1,90 ataaseqqagaat arlaqarlutik uanilu dommerisup sumiorpiaasut ukua. Taakkua iluamik takusinnaannginnatsigu uani allagartannguami. Kisianni tassa aajukkua kalaallit takuneqarsinnaapput Peter Sikemsen sanianiilluni. Tassa tarrillattaramik. Rasmus Larsen aamma tarrisippaat. Larsen Jacob. Numéro 4, Hougaard Kim. Numéro 9, Poulsen Niels. Numéro 10, Sigensen Peter. Numéro 11, Wilson Finn. Tassa timersortarfeqarujussuuvoq. Uani unammiffigisaat naak amerlarpasinngikkaluartut uani isiginnaartut tunua tungaanut takullatsiarsinnaavugut kalaallit erfalasuanik aalaterisoqartoq. Tassa ilaatigut aamma isiginnaariaqarsimassagunarpoq aasiit kalaallinut. Tassa uanga nammineq tusagaqarnngilanga kisianni ataasiakkaannguit arsartartut ilaqutaat aappaa nalunngilakka peqataassamaartut. Taava kattuffimminngaanniit sungiusaasut peqataasoqalaarpoq. Saniatigut ilisimaginngilarput qassit isiginnaariarsimanersut. Aammami Frankrigimi kalaallinik aamma ataasiakkaannguanik najugaqartuartut nalunngilarput, imaassinnaavoq arlaatigut aamma tusagaqarlutik ornissimassagaat tassani unammiffianni. Kroatiamiut tassa nukittorujussuupput unammisartut. Tassa misilittagaqarluartorujussuupput Kroatiamiut, Jugoslavi ataaniikkallarmata malinnaaffigisarnikuuagut assut misilittagaqarluarlutik, ukiorpassuit qaffasinnerpaat akornanniinnikuuaat. Tassa sakkortunerpaat ilagivaat. Tassalu aamma mikinerit 1,90-iullutik. Tassa inuppassuugamik aamma tassa taanna iluaqutigissagamikku. Imminnullu unammingaatsiartornermik kingunerisaanik imminnut pitsanngorsarnerat sakkortunerussaaq kalaallinninngaanniit. Tassa ilaana, ilaana. Tassa misilittagaqarluarnikuugamik, taanna aamma kalaallit siunissami aatsaat peqataalerput nunarsuarmi pissartanngorniunnermi siunissami assut maanna aallartippugut nunatsinni. Tassa tunngavigisassarput siunissami siuarsarnissamut, pissarsiassat tassa iluaqutigisinnaasagut sukkut tamatigut atorluartariaqarpagut siunissami. Ullaap tungaani tassa ullaakkorsiutinik radiomi aallakaatitsinermi Noah Mølgaard oqaluttuussaasoq maannakkut ajoraluartumik attaveqarfigisinnaanngisarput. Tassa oqaluttuarpoq kalaallit piareersimasut akornusernikortaqaatik pissangakkujuttulli. Maannakkulli inuiassutsimik erinarsuut. Aap, tassa nalusimagunaramikkku inuiassutitsinni erinarsuuterput taamaalillugu maangaannerussuaq. Naavaat neriussaagut arlaatigut oqarfigineqalaarsimassasut. Aap, tassa inuiassutsimik erinarsuutit atorneqarmata tassa pissanganartua takukkiartulissaaq. Kroatiarmiut pinngitsooratik aamma sukataangaatsiartussaassapput, tassami Jugoslaviasimasup ataani. Taakkua nunat assigiinngitsut aamma takutitsingaatsiarusuttarput. Tassa taamaassaaq. Kisianni aamma unammersuarneq, misilittagaqarluarnikuugami unammersuarnermi unammisaqattaarneq ingerlasussaammata, unamminerit soorunami ataasiakkaat pinngitsoorani aamma ingerlattassavaat. Kisianni unammersuarneq tamaat isigalugu ingerlassagunarput, taava kikkut naapittarneri tulleriiaarlugit najoqqutaralugu arlaannik iliuuseqartassapput. Aap, maani uani ilisarnanngitsorpassuugaluarpoq, kisianni tassa assigiinngitsut soorlu Jovic taanna Jugoslaviaqarallarmat sukataallaqqissorsuit ilagisimavaat aammalu assigiinngitsut Jugoslaviami unammeqataasarnikut pinngitsooratik maannakkut sukataangaatsiartussaassapput, tassami kingusinnerusukkut målit amerlassusai apeqqutaangaatsiartorujussuusinnaapput ingerlariaqqinnissaminnut. Tassa pissanganassaaq, soorlu USA-mut, Koreamut, taakku unamminissaat pissanganassaaq qanoq inerneqassanersut, taava ilumoorputit tassa målit uku makku tamarmik apeqqutaaleriataarsinnaapput, tassa pissanganartua. Kalaallinut peqataasut ilaat Anders Heilmann tassa viruseqarluni napparsimaqqammersunut tusarnikuuiuk sunarpiaasimanersoq? Aap, timimi virusi sunaasimanerpoq. Kisianni naapinnikuuara oqaluttuunnikuuaanga. Ukiut ataaseq marlulluunniit uninngallatsiarnikuugami. Qujanartumik qaangersimavaa maannakkut, ukiut kingulliit kingulleq Lyngbymi håndboldertaleqqissimavoq. Assut qaffaqqissimasoq qujanartumik. Tassa taamatut peqataalluni uani. Aap, neriuniarta kalaallit iluatsilluarumaartut tassa siulliullutik aallartipput. Jakob Larsen, taamatuttaaq aamma saamiata tungaanilli Peter Sikemsen, Carsten Olsen, Peter Sikemsen, Jakob Larsen talerpiata tungaani naqpiasoruna, tassalu Hans Peter Kyed Motzfeldt. Hans Peter Motzfeldtiinnarmik maannakkut ingerlanerusoq. Tassa Peter Sikemsen isertitseriaraluarpoq kisianni Kroatiamiut målimiittuat ajornartorsiutigineq annaateriarlugu Kroatiamiut ingerlaannarlutik saassusseriarnerminni periarfissarsillutik Ulrik Windom Hansenip MIO-p akulloqqullugit ingerlaannaq isertippaa. Takuneqarsinnaavoq sakkortungaatsiartumik aamma tassami isertitseriartarnerminni naqipiloortarnera malunnartarpoq aamma. Soorlu uani takusinnaavarput. Tassa oqimaassutitik iluaqutigisorujussuusaramikku. Kisianni tassa unammineq aallarteqqaarneri qanorluunniit pisoqartarami. Tassa pinngitsoorani kalaallit pissangalaarsimassapput. Forsvarimi inissinniarneq. Uani soorluuna Carstenip pisisinnaagunaraluarlugu. Tassa dommeriusoq ingerlaannavillugu aamma siggarpoq. Kroatia anføreria qanoq isumagaluarnera. Jakob Larsen ingerlaannarluni iserteriaraluarpaa kisianni tassa Kroatiamiut målimiittuat isikkamik annaateriarlugu Kroatia ingerlaannavilluni saassusseriarpoq. Qummut pissiallariarluni. Uani ingerlaannavik suunngitsunnguit ingerlareerneranni. Tassa 2-0-imik siuariikkatapput. Tassa malunnarami forsvari siuariarfiginngitsooramikku. Taamaattumik tassa imaakkami siuarfigineqanngikkaangamik avataaniittut pinngitsoorani tassa måleriartartussaapput. Tassa kalaallit assersuiniarnerminni minnerugamik aamma sassariataartanngikkunik ingerlaannavik tunuatungaaninngaanniit isertitseriartartut aamma ajornaquteqanngitsumik isertitsisarsinnaassapput. Jakob Larsen aamma misileeqqikkaluarpoq. Tassa Jakob måleriartaatsini uani misilikkaluarpaa. Maannakkut malunnarpoq forsvarimi aalanerusut tassa. Taamaaginnassaguni iluaqutigissavaat. Aamma nalunnagu tassa Kroatiamiut Olympiademi 96-imi pissartaasut. Aammalu nunarsuaq tamakkerlugu angutini pitsaanerpaanut akuusut. Kalaallillu aatsaat siullermeerlutik peqataallutik. Pinngitsoornagu qummut isigeqqaarsimassavaat. Tassa taallaartaa pissanganartua, unammisassatik qummut isiginerlugit, kisianni tusakkakka malillugit nammineq takutitserusullutik unammisatik pingaartippallaarnagu, taanna iluaqutigisinnaavaat, takutitserusukkamik sapernatik unammisassatik qummut isigivallaarnagu taanna iluaqutigisinnaassavaat. Aamma maannakkut takutitsilluarnermikkut inuiaqatigiit kalaallit taavalu aamma qallunaat peqataanngitsoortut angutitaat aallannginnerani kalaallinik uumisaarikkuulaartarsimasut immaqa usoqarnerup kingunerisaanik. Aamma pinngitsoornatik tamakkua ilaasa aamma unammeqatigisaramikkit qallunaat nunaanni soorlu Jakob Larsen, Rasmus Larsenip taavalu Peter Sikemsenip. Pinngitsoornatik eqqarsarnartoqartilaassavaat Anders Heilmannikkut. Soorunami tassa tamakkua kamassaarneqarneq imaluunniit uumisaarutilaarlugit tassa iluaqutigisimassavaat. Maajunniarta. Kisianni tassa 3-0-imik siuariikkatapput. Kroatiamiut minutsit arlaanngitsumik ingerlaarnerani. Tassa forsvari aamma målmandillu imminut nassaariniartussaagamik Kroatiami qanoq periaaseqarnersut aatsaat unammigamik. Taava unammineq siulliullunilu imminnut takoqqaalaarlutik taava aaqqitassat aaqqikkiartorunissaat naatsorsuutigissavaat. Tassa neriuniartut ungasinngitsukkut. Aap. Frankrigimut atueqarsinnaalluta taamatut oqarnialeruttorlugu. Neriuniartut kalaallit erniinnaq målisut kisianni taamatut oqarnianngikkaluarpugut tassalu Peter Sikemsen. Tassa assammik arsartarnermini K-1933 Kissaviarsummi perorsaarneqarnikuusoq taavalu aamma Fynimi taavalu klubbini assigiinngitsuni Danmarkimi. Maannakkut sorlermiippa maanna? Odensemi håndboldittarnikuuvoq. Aamma Fredericiamiikkunarpoq maannakkut, eqqaamanerlunngikkukku. Tassa isertitseqqaartuuvoq, tassa taamaalilluni kalaallit maannakkut ataaseraarsimalerput, Kroatiamiulli tassa pingasoqaaqqallutik siuaqqapput. Kalaallit saassussiniarnerminni ajornartorsiuteqalaartarlutik. Tassalu Sakkortuliortoramik. Maannakkut allagartannguamik sungaartumik nittaasoqarpoq. Kiinaatigut sakattoorsimagunarami. Tassa ilaatigut piaariinnikkaluarlutik, ilaatigut kisianni malunnartumik pinngitsuusaarlutik piarilaavissortarput, tassami håndboldi aamma sukkasuukasiuvoq unammissut. Tassa angutinik ullumikkut sakkortoorujussuarmik ingerlanneqartarami, nukerpassuit atortaramikkit aamma nukittorujussuugamik. Tamakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Uani Kroatiamiut tassa nissuminik tammisiallallugu pigaluarpaat 0-1 takunngitsoorpaat. Taamaalluni Kroatia maannakkut 4-1-imik siuarsimalerluni. Kalaallit tassa isertitsisinnaagunik imannak paasigunikku Kroatiamiut assersuisui angussuit ukua uani anginerumaarpasinngikkaluarput, Rasmus soorlu takusinnaavarput naleqqersuukkutsigu angeqatigipajaaginnaraluarpaat, kisianni tassa mikinerup eqqaaniikkunarami. Tassa imminnut sungiusimasorujussuugamik. Aamik. Stolpe eqqoriarlugu tersaartoq ingerlaannaq Carsten Olsenip uani unammersuarnermi isertitani siulleq iserteriaraalu maannakkut målinik marluinnarnik kinguarsimalerput, kalaallit marloraarlutik Kroatiamiulli sisamanik isertitaarlutik. Tassa målimiittuusoq sassartertoq. Tassa malunnarpoq aallaqqaataatungaaninngaanniilli tassa måleriarnerit naqqat tungaatigoortut sioqqarai tamaasa. Uanili illuatungaani aamma tassa Kroatiamiut ataatungaatigut Ulrik Winther Hansen isertitsinerugaat soorlu. Suu, kisianni aatsaat tassa unammigamiit Ulrik qularnanngilaq arsartartoq qanoq måleriartarnersoq maluginialaarlugu soorlu tassa atuarniarlugu sukkut måleriartarnersut taava pulaffiginiarsarissavaa unammineq. Ja. Tassa kalaallit nunneranngitsutut ilimagineqanngillat. Ajugaasinnaanissaat uani soorlu tassa taamaattoq pinngitsoornatik isertitsiviusussaapput. Tassa målmandi aamma takusinnaavarput angisoorujussuulluni aamma misilittagaqarluarnikoq. Avalalluni taamaattumik ajornakusoortarpoq stregiugaluarluni. Immaqa tassa unamminerit qulit tamakkua tikilluilluunniit misilittagaqarfiusimasuunik soorlu tamakkua isertitsiviusinnaagunaraluartut. Suu. Jakob Larsen. Peter Sikkenhøj, Jakob Larsen, talerpiata tungaanut Hans Peter Motzfeldtip. Iluatsinngitsoorpaa målimiittuat, naamik ajornarpoq. Hans Peter Motzfeldt Anders Heilmannimut. Taamaalillutik kinguaarlutik. Maannakkut isertitsinersaartinnialissavaat Kroatiamiut. Tassa Noah Mølgaard maannakkut malinnaasoq. Immikkoortup aappaata tungaanut neriussaagut. Aqqutaa iluarsinnaasoq nalunngilarput. Maannakkut tappavaniittuutitatta ulapputigigaat misilinnikooreersimagaluarpaat aqqutaa. Kisiannili arlaatigut susoqarsimanermat ajornartorsiuteqalaarlutik. Kroatiamiut kalaaliminertortinneqalaalaarput. Aamma ulorianavissumik seeqquni tassa siuleralugu siumut pissinnera soorlu aappaatigut ulorianangajavikkaluartoq. Tassami taanna inerteqqutaavoq taamaaliorneq. Kisianni apeqqutaavoq kina siulliunersoq qanoq naapinnersut tamakku dommerit naginertarpaat. Uani soorlu kisianni siusinaangajavikkaluarpoq angrebsfejlimik tassaassusinermi kukkuluttornermik. Isakkoqangajavikkaluarpoq kisianni tassa kalaaliulluni taamatut eqqarsaqqajaananngitsoornaviannginnami. Timi assersuineq iluatsinngitsoolaartaramikku. Kisianni aalanerit tassa aalanerusuugunik tassa iluaqutigissavaat. Tassa takusinnaavarput uani taamatut pisoqallatsiarnerani ilaa. Tassa iluatsitsinerminngaanniit iluatsitsinngitsoornermut qanoq taakkua imminnut qanitsigisut. Suu, tassa taamaakkami. Tassa maannakkut 6-2-mik Kroatiamiut siuarput. Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt, Anders Heilmann, Jakob Larsen, Peter Sikemsen, Carsten Olsen, Peter Sikemsen, Jakob Larsen. Tassa arsaq taamaalilluni ingerlaterusulaaruteriarlugu Anders Heilmann. Naamik, Anders Heilmann tassa taanna qangaaniilli ilisarnaataasa ilaat torrallaasaqattaaleraangami isaatitsilluni. Tassa isertilluaqattaartaqaa kisianni qulaattuleraangami aamma qulaattulersuartarami. Kisianni inissilluaruniuk tassa torrallassagaluarpaa tassa, nukallussutigissanngillat iluatseriaannaavaat tassa Kroatia siuartut periarfissaarukkaluarpaat ammagaluarpoq. Andersi tassa qangaaniilli tassa håndboldillammassuartut nalunngilarput aamma sakkortuukasiugami. Taavalu aamma Qallunaat Nunaanni håndboldertarnermini misilittagaqarluarnermigut ingerlalluarsimagaluaqaluni taanna viarusikasik pinngitsoornagu kinguarsaatigilaarsimassava. Tassa takussavarput aatsaat håndboldertillugu takoqqippara kingorna kisianni, tassa peqataariarami isersimaqqaarluni tassa siuariartorsimassaaq. Saamiupput. Tassa isertitseriartarnerat sakkortorluinnaqqissaarpoq. Kiaallillugu takugaluarlugu qanoq sukkatigisumik nikeriartarnera timi sangutilaarlugu illuatungaanut måleriartuusaariarluni illuatungaanerullugu taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tassami misilittagaqarluartut forsvar qanoq iliornersoq nioqqutaaralugu sukkasuumik periaaseqartarput. Uani Kroatiamiut perisumik aamma iluatsinngikkaluarpaat kisianni sakkortujaakaseriarami uani kalaallit oqarfigisinnaanngilagut utersaarnerani tigusimassagaluarsiuk tassami kanaaminik annaakkaa utersaartoq sakkortoriarami angumeriarneqarsinnaasimanngilaq. Ei. Tassa taamaakkami siuarsimasut pinngitsooratik iluatsitarinerusarami. Tassa unamminermut pulajartussagunik tassa una pissanganeq qaangeriarunikku, unammineq siulliugami tassa unammineq unammersuarnermi siulleq nalunartarami, unammineq misilittagaqarluarnikuunani. Aap, tassa misilittagaqarluartulluunniit siullermeeraangamik unammersuarnerit taamatut naggataarutaasumik aallartinnerini tamatigut ajornartorsiuteqalaanngitsoorneq ajorput. Suu. Uanili assigiinngissutaat tassa takuneqarsinnaareerpoq. Kroatiamiut misilittagaqarluartut kalaallit misilittagakinnerit. Kisianni tassa. Una malunnarneruvoq forsvarimi siuarfiginngitsoortaramik, uninngavallaalaaramik, taanna aaqqeriarunik. Aap, tassa uani Hans Peter Motzfeldtip takutilluinnaqqissaaraluarpaa sukkasuumik, taamatut qummut pisseriartuusaariarluni. 5-1-imi assersuinerat iluatsillugu tassa putoqqutseriaraluarpaa kisianni målmandiata Elias aamma annaappaa. Tassa måleriartarneri målmandi atuariartaramiuk malunnarpoq. Allatut aamma måleriartariaaseqaruni, teknikki atulaarlugu aamma iluatsissinnaassavaat. Kalaallit maannakkut tassa marluinnarnik isertinnikuupput siulleq Peter Sikemsenimit aappaalu Carsten Olsenimit. Kroatiamiullu periarfissarsiukannerartakkaanni. Nipaaginnanngilaq stolpip eqqorpallanera. Peter Sikemsen, Jakob Larsen, Rasmus Larsen-minngaanniit pissarsiaraa Anders Heilmann, Jakob Larsen, Peter Sikemsen, Carsten Olsen, Peter Sikemsen. Tassa arsaq taamatut uteqattaarteqattaapallalaariarlugu immaqa uppakaaterialaarlugit. Tassami ukua angisoorsuugamik kisianni kigaatsutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Ilaana, ilaana sukkasoorujussuupput. Tassa inissilluartaruniuk tassa iluatsissaqqaarpaat. Ataatungaatigoortoq tamangajaviisa tiguarpai. Eqqupajaaramiuk målmandi. Inissilluaruniuk tassa. Ajorsimanavianngikkaluarpoq. Immaqa maannakkut tassa misilittagaqarnerpaatut taamatut sakkortuumik unamminermi Peter Sikemsen, Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldtip oqaatigineqarsinnaagunarput. Tassa isersimasut uku misilittagaqarnerpaajupput tassa. Sungiusaasut aamma oqaatigisarpaa taarsiileraangami, tassa ajornartorsiuteqarnerulertartut. Tassa. Taanna sanngiiffigilaarpaat. Ukuami tassa nunatsinninngaanniit aamma peqataasut tassa ajoraluartumik K-33-miuni Hans Knudsen seeqquminik akornusarluni peqataasinnaajunnaarsimavoq. Taavalu aamma inuusuttut allat Qassuti Niels Poulsenikkut, taavalu pisoqasaanerusut Kim Hougaardikkut, taavalu David Fiskerikkut. Hans Peter Poulsen uani aamma suli maannakkumut takunngilarput. Aamma sukataallaqqissut ilagigaluarpaat. Danmarkimi unammisartuusugut aamma, Østrigimi taakku misilittagaqarluarnerusimagamik tassa iluaqutigisimagaat. Ulrik Vinther Hansen målimiittuusoq maannakkut Norgemi. Aamma misilittagaqarlualernikuulluni kisianni uani toqunaqarsinnaavoq arsaq inissilluartorujussuuaa immaqa taliminik periarnagu isikkaminik nissumik angumeriarsimasuuniuk immaqa iluatsissimasinnaassagaluarpaa. Una kroatermi malunnarpoq, sukkasoorujussuarmik arsaq iperartaramikku. Tassa målerialeraangami. Periataarlutik taava forsvarimi målmandi suli sungiutinnginnamikku taanna. Tassa kalaallit piffissami kingullermi tassa novembarip naajartornerani aatsaat tassa Cubamiut peqataajunnaarnerat kingunerisaanik tassa tassanngaannartumik suliniuteqapallapput. Taavalu qaammatit marluk ingerlanerinnaanni annertuaartumik sungiusarnerit sakkortussillugit uani Ulrik Vinther Hansenip annaallualaajuppaa. Tassa. Taamaalilluni neriunniarput qiimmaallaatigilaassavaat. Peter Sikemsen maani isorumanngiippoq aamma uani Rasmusi arsaq utaqqinagu immaqa ilummut pisseriaatigaluni siulliuffigiariartuuguni iluatsissimasinnaassagaluarpaa. Tassa taama. Peter inissilluartaleruni arsaq tassa isissaqqaarpoq. Soorluuna aamma Jaaku nangaalaartoq. Aamma naamik. Jaaku maannakkumut iluatsitsigiippoq. Tassani, tassalu kalaallinik kisiartaalluni Qallunaat Nunaanni pissartaaqataavoq tassalu GOG-miikkallarami. Maannakkut Olderupimi. Aamma Fynimiittumi unammisartuuvoq. Jaaku tassa siullermik I-69-imi nukappiararsuulluni tassami taamanikkut. Anisoorsuartut oqaatigineqarsinnaagami Jaaku meeqqanik peqataasarallarami inuusuttuaqqanili tassalu. Apersartereernermi kingorna aatsaat tassa allinikuuvoq maannakkullu anginernut nukittunernullu ilaalluni. Aap, tassa angajuni qaangersimagunarpaa. Tassa, utertuugami aqagali aamma siuarusukkami. Taanna iluaqutigalugu aamma avataaniittartuugami angajua stregimiinnerusarami. Taanna iluaqutigisimagunarpaa Jaaku. Maannakkut kalaallit tassa Ulrik Peter Hansenip siumut Carsten Olsenip tunniuteriaralu kalaallit maannakkut pingajussaannik isertitsipput taamaalillutillu pingasoqartullu Kroatiamiut tassa siuarsimangaatsiarput målinik arfineq-marlunnik tassa maannakkut qulinik isertitaqaramik. Tassa Carsten Olsen uani isertitseriartornermini maannakkut marloraartuulluni isertitsinerpaajusoq. Qanoq oqaatigisariaqarnerpoq tassa SAK-mi håndboldeqartarluni aallartinnikuuvoq taavalu maannakkut Nuummi håndboldertartuulluni. Taavalu ukioq ataaseq aamma Qallunaat Nunaanniissimalluni. Carsten, qanoq pingaaruteqartigisorajuk holdimi? Tassa, tamarmik soorunami ataaseq, pingaaruteqarput sukataartartut. Maannakkut malunnarpoq Carsten, unammalluartoq. Taava Tassa tamarmik ataasiakkaarlugit pingaaruteqarpoq holditut. Kisianni Carsten maannakkut malunnarpoq forsvarimi angrebimik ingerlalluartoq. Tassa aamma Rasmusi sakkortuumik uani pisarami qunuerpasinngillugu sassarteriataarnini, tassa sassarteriataarnini iluaqutigiunarpaa tassami taamatut apuinnarsimavoq. Tassa siuanngitsoorpoq tassa aappassaa. Tassa siuaqattaarfiuni nikallortissinnaavaa akunnattoorteqattaarlugit tassa. Uani tassa utaqqeriarlugu pissilluni asseriaraluarpaa kisianni tassa iluatsippallaarnagu. Taava kalaallit tassa qinnuteqaat unikkallalaarniarlutik tassalu målinik arfineq-pingasunik maannakkut kinguarsimapput. Kalaallit pingasut isertinneqartut Carsten Olsen marloraarpoq Peter Sikemsen ataatsimut isertitaqarluni. Maannakkut tassa pissanganerat qaangeriartorsimassavaat taava pissanganarpoq maannakkut suna qanoq isumaqatigiissanersut. Tassa. Ingerlaqqinnissamut. Kroatiamut aqqaneq-marluk tassa 67 procenti annaasimavaat isertitseriarnermikkut. Taava 11 procentiinik annaasimallugu Kroatiami. Tassa måleriartarneri ajunngivikkaluarput taamaallaat inissilluarunikkit iluatsikkunikkit isertitat amerlanerujussuussagaluarput. Tassa nikallunngikkuni sukataaginnarunik tassa isumalluarnartorujussuuvoq. Aap. Tassa gruppe C-miipput kalaallit. Aqagulu Spaniamiunut unammisussaapput. Spaniamiut aamma ajornikuunngilluinnarput Kroatiamiunut sanillutissagaanni. Spaniamiullu aamma tassa Frankrigimi hotelleqatigerpaluppaat kalaallit. Noah Mølgaardip oqaloqatigiinnerani tamanna paasinarsimavoq. Taavalu aamma kalaallit assut unammisartut tusaamasarsuit akornanniinnertik aamma assut nuannaartorisimagunarpaat, neriunniarta pitsannguutigissagaat aamma ulluni aggersuni, ukiuni aggersuni taavalu aamma inuusuttuaqqat siunissami inuusuttunngortussalluni meeqqallu qiimmassaatigalugu taamaalillutik pitsanngorsaaneq assammik arsarnerup tungaatigut. Uani qanoruna pisoqariataartoq tassa minutsini marlunni anitsineqarpoq kalaallit ilaa anisitaagunarpoq. Tassa Rasmusi kiinaatigut sakattoorunaramiuk. Flemming pulasoq. Aap. Rasmusip taanna nalunngilluarunarpaa minutsini marlunni anisitaaneq. Tassa sakiaatigunna ajallualaavissoraa aamma. Oqittuusaallaqqittartorujussuugami tamakkua angutikullassuit. Suu, tassa. Nukarpassuit atortarpaat. Tassa nunarsuarmiuni. Tassa Europami ingammik, Europami håndboldi assammik arsarneq sakkortunerusumik atorneqarami tassa aajuna minutsini marlunni anisitaasoq Rasmus Larsen. Tassa ilaasa. Ilaatigulluunniit soorlu immikkut sungiusartaraat. Sakkortuumik pineqanngikkaluarlutik sakkortuumik pineqartuusaarput. Tassa unammineq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqartarami periaatsit taava kingusinaalaaraanni tassa pisaritittuussagaa, pisaritittaramik. Taamaattumik killiffissaa tassa annikitsuararsuugami kingusinaalaaraanni tassa salloqittartittussaagaat. Nianngikkaanni tassa iliuuseqartoqartariaqarpoq. Jakob Larsen qumpissiallariarluni tassa. Jakob kiisamiuna iluatsillaraa tassalu taamaalilluni kalaallit maannakkut sisamaarussimalerput. Jakob Larsenip unammersuarnermi uani isertitani siulleq iserteriaraalu. Målinik arfineq-marluinnarnik kalaallit kinguarsimaqqilerput. Kroatiamiut aqqaneq-aaqqasut kalaallit sisamaarmata. Tassa arsaq inissilluaramiuk tassa taamaaginnarunik iserteqattaarsinnaassavaat. Kalaallit uani ataatsimik ikinnerussuteqarnertik qanoq ilillugu annaasaniassanarpaat tassami ikinnerussuteqaraluarlutik ataatsimik Jakob Larsenip isertitsineratigut iluatsippaat Kroatiamiullu atorluarsinnaassanerlugu naamik Sakkortugaluaqaaq kisianni målit eqqunngikkaanni isertinneqartussaanngilaq, taamaalluni målinngitsooreernerata kingunerisaanik. Qulaatilaannguarpaa meterit affaanik. Taavalu maannakkut kalaallit periarfissarsiornialerput. Jakob Larsen, Peter Sikemsen. Saamiata tungaanut tassa Niels Poulsen maannakkut isertinneqarsimavoq. Carsten Olsen taarserlugu. Jakob Larsen, Niels Poulsen. Niels Poulsen arsaq ingerlaarlugu. Peter Sikemsen, Hans Peter Motzfeldt, Peter Sikemsen, Rasmus, tassa Jakob Larsen tunniutaa Peter Sikemsen sapanngillugu. Kinaattuillammagu ingerlatiinnavillugu aamma Kroatiamiut. Taamaalillutik isertippaat unamminerlu immikkoortuani uani siullermi aqqaneq aappassaani isertitsipput. Kalaallit maannakkumut sisamaannarnik isertitaqartut. Tassa målinik arfineq-pingasunut maannakkumut kinguareerput kalaallit. Tassa kukkuallarnerit tamakku kineqartaramik. Aamma arsaq kisianni aamma immaqa kiagunnermik masatsissimassaaq. Aatsaannguaq nakkaasoramiuk. Nikinnermi sungiusaasuata qanoq oqaluffigisariaqassavai? Tassa upperiuaannarnissaq taavalu nikallunnginnissaq soorunami. Anders Heilmann, Jakob Larsen. Naamik. Unnaveqqaq. Tassa arsaq inissilluartarnissaa, forsvarimi aalanissaq, unittuunnginnissaq. Pinaveersaarniarlugit soorunami qanoq iliuuseqartariaqassaaq sungiusaasoq. Allalumi ajornaqaaq. Nuiunniartali ulluni aggersuni kalaallit tassa unammisarnerminni nunarsuarmioqatitsinnut takutilluarumaartut. Assammik arsarnerummi tungaatigut imannak maannakkumut ilisimaneqarpallaanngilaq Amerika Kujallermi ilikkariartorneqarnera, Amerika Nunattaanilumi tamarmi ilikkariartorneqarnera eqqaassanngikkaanni. Ulrik Winther Hansen annaatereerlugu maannakkut periarfissarsiornialerpoq kalaallit. Jakob Larsen, Peter Sikemsen, arsaq ingerlaarlugu Hans Peter Motzfeldt, Jakob Larsen. Takuat. Kroatiamiut ilaat anistaagunarpoq. Tassa aatsaannguaq soorluuna Ulrik aamma ilikkaleraa avataani Kroatiamiut måleriartarnerit sumut måleriartarnersut. Tassa målimiittuulluni aamma pissanganassaaq taama sakkortutigisunut unammineq ajorluni naak ilaatigut divisionit assigiinngitsuni Norgemilumi Danmarkimilu måleriartartut sakkortusaarsuit takussaasaraluartut. Tassa Ulrik kisianni Norgemi pitsaanerpaani håndboldertarami misigittaaqartorujussuuvoq. Taamaattumik nikallornavianngilaq misigittaaqarluarami sakkortuugaluarlutik. Imaattunga takusinnaavara timersortarfissuup qanoq angitiginera. Inukippalunngilarlumi. Kalaallit erfalasuat nittarsialluarneqalaajuppoq. Aap, tassa maannakkut tusaalaarsinnaagunarparput. Frankrigimut attaveqaaterput iluarsimagunarmat maanngaanniit uagut qujassaagut, tassalu Christian Heilmann aamma Hjalmar Berglund. Jugoslaviasimasut tunngitsuuffiisa ilaanninngaanneerput. Arsartutta maanga timersortarfimmut ingerlaarnerminni eqqartutsiaraluarpaat Jugoslaviasimasuminngaanneersunik dommereqarnertik qanoq issanersoq, tassami nalunngilarput Kroatia anisitaatitseriaraluartoq, soorlu taanna nummer 15 Kroatiamiut anføreriit orlulluni sakkortunerujussuarmik aportilluni ajornartorsiutigineq ajoraluarlugu. Assut assigiinngitsualuunniit pissusilersuuteqartarput takujuaannagarinngisatsinnik. Assut uani saassussinerani kalaallit tassa assersuilluarput. Qummut qiviapalluttaraluarunik Rasmusip Nielsikkut aallartaraluaramik kontramik. Taakkua sakkuginiartussaassagaluaratsigit ukua angeqimmata akeqqagut, kontra taakkua sakkuginiartussaassuugut neriuppunga sungiusaasut taanna muminnermi aqquniassagaa. Hans Peter Motzfeldt sallorittaallatsiarluni linjemi isertitani siulleq isertippaa. Kalaallit isertitaasa tallimaat, minutsit 28-ssaat ingerlavoq, Kroatiamiut 12-raartut, kalaallit sisamaraarput. Kisianni tassa imaluunniit kalaallit tallimaraarput, Kroatiamiut 12-raartut. Assut aamma Anders Ahlmann aatsaarluinnaq sukkasuumik siuariikatakkaluarpoq. Takunnginnamikku, malunnarpoq, sivisuaartumik Kroatiamiut kingumukarniartarnerat kalaallit oqilanersaanniit arriinnerupajaartutut isikkoqartaraluarpoq arsartut arlaliullutik siuariipallattaraluarput. Suu, tassa taanna aamma ullaatungaa ataatsimiinnitsinni imaluunniit taktikkernitsinni sungiusaasutut eqqaavaa. Uha. Arsap paggannerani kinaatigut Rasmus Larsenip eqqortooramiuk. Rasmus aappassaa minutsini marlunni anisitaavoq. Tassalu anisitaaqqissaguni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaalluni. Aappassaarpaa. Tassa una eqqaaleraluariga ullaatungaa eqqartornikuuarput kontra taakkua sakkuginiarsariniarlutsigit. Kisianni taanna ujorneqalaarsimagunarami ingammik målmandinninngaanniit ularimmik. Tassa uku Annassikkut Adam siuartaraluarpoq taakku taanna sakkuginiartarissariaqassuarput anden halvleg ingammik. Kontra. Akinnguteqaat massakkut kalaallit arsamik ingerlatserusaartariaqassapput. Minutsi ataasiuinnarpoq unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Taavalu unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteqqeriarpat, kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerullutik isertussaassapput. Kisianni aamma arsartuulluni oqaloqatigiinniarneq ajornakusuulaassooq, timersortarfissuarmi maani nippassimaarneqalaajummat Jakob Larsen aappassaa isertitsivoq, kalaallit isertitaasa arferngat, arfineq-aappaat. Ja, kalaallit isertitaasa arferngat. Sekundit 15-iinnanngorput. Anders Heilmann taakku aallareeraluarpoq aasiit takunngilaat. Kroatiamiut. 7 sekundit. Sekundit marluk. Isertitsinera atortussaatinneqanngilaq. Kroatiamiut 12-raarput, kalaallit arfinileraartut. Tassa dommerit tikkarluinnalersut sukkasuumik saassussallutik isertitsigaluarput, kisianni tassa taanna måleq iseraluartoq atortussaatinneqanngilaq. Tassa eqqartulaaraluarlugu una oqaloqatigiinniarneq ajornakusoortorujussuussooq, maani timersortarfissuarmi angeqigami akisuangaatsiarlunilu nipitoorujussuusarpoq, uagulluunniit oqaluutiinnarniaraangat siutequtigut peerlugit qanitsigigaluarluta immitsinnut iluamik taasinnaasanngimmatta. Suu, tassa taamaalluinnarpoq assut nipeqarpoq. Taanna aamma Frederiksiamiinnitsinni uani januaarip qaammammi sungiusaatigalugu, imannak sungiusaatigaarput nipilersuut appillugu tamaat ippallugu sungiusarfipput. Nalunnginnatsigu VM-ilerutta taamani nipeqassasut sungiusaatiginikuuarput taanna aamma. Timersortarfik sungiusarfipput nippaallugu. Aap, tassa Minutsit 10 missiliorlugit arsartut maanna qasuersaarallassapput. Qasuersaarallarneranilu maani Besançoniminngaanniit nipangitsiarallassuugut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteqqileriarpat. Maanngaanniit tutsiuteqqissaagut, kalaallit arfinileraartut, Kroatiamiut 12-eraarput. Et puis ce soir, véritable discothèque. Besançoniminngaanniit piareeqqippugut, kalaallit Kroatiamiullu assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunneranni toqqaannartumik aallakaatitsinerput nuissillugu. Maani issiaqatigaara, teknikkikkut isumaginnittorput Aqqalugi, tassa unamminerup immikkoortua siulleq aallartissimatsiartoq nipitaata nunatsinnut angummatsinniarnera ajornartorsiutigaarput, aqqa taanna qanoq nassuiaatissartaqarnerpoq? Tassa aallaqqaammut paasinnaajulerugaluaratsigu arpaqattaarnaqaaq, kisianni tassa naggataatigut qujanartumik paasivarput. Sanillitik maanngaanniit nassiunnerat nipitaa ajunngikkaluarluni Danmarkimut, nunamut anngutsinniarnera ajornartorsiutitaqarsimavoq, immaqa Danmarkimi atortut ajutuullatsiarnerisigut. Kisianni tassa qujanartumik maannakkut aaqqippoq, neriuppugut ullut tulliuttut aallakaatitsisarnissatsinni taannartaa aamma ajornartorsiutigissanatigu. Tassa maannakkut unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippoq, Kroatiamiut 12-eraaqqapput, kalaallit arfinileraartut, kalaallilli arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput, tassa Rasmus Larsen unamminermi uani aappassaa minutsini marlunni anisitaaqqammat. Kisitsisit saqqummiunneqallattaapput, ukkuuna TV-kkut assitaatigut saqqummiutinngikkaluarlugit, kisianni tassani takusinnaavarput Kroatiamiut 21-eriarlutik isertitseriarsimapput unamminerup immikkoortuani siullermi, taakkulu 12-inik isertitsissutigalugit, kalaallit 25-eriarlutik isertitseriarput, taakkunanngalu arfinillit iluatsillugit. Målmandiisa iluatsitsinerat aamma assigiinngissuteqarpoq. Anders Heilmann misiliivoq, målmandimullu ajornartorsiutaanngitsumik Rasmus Larsen isertitsivoq. Rasmus Larsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit arfineq-marloraarput, Kroatiamiut 12-eraaqqasut, minutsi ataaseq ingerlareersoq unamminerup immikkoortuata aappaani. Tassa eqqartulaaruarlugu una målmandit iluatsitsinerat nikingassuteqangaatsiarmat. Kroatiamiut målmandiat unamminerup immikkoortuani siullermi 10-nileriarluni annaassisoq, kalaallit målimiittuat Ulrik Winther Hansen sisamariarluni annaassisimavoq, kisiannili annaassat taakkua ajunngilluinnartuupput, periarfissangaatsiarsuit ilai annaattarmagit. Kroatiamiut maannakkut frikastertussanngorput. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Takanna assip ungataatungaani dommerilluunniit oqalunniaraangata kiinnatik qanillisilluinnarlugit Jakob Larsenikkut aatsaarluinnaq dommerimit oqalunneqaramik niaqqut qanillilluinnarlugit aatsaat tusaasinnaavaat timersortarfissuarmi nipeqangaarmat. Kroatiamiut arsamik ingerlatsipput. Kalaallit Assersuat forsvarerluarput massakkut. Aalallutik. Aa. Sukkasuumillu Anders Heilmannimut. Taakkua. Takkuiniartussaassavagut. Niels Paulsen. Yes. Niels Paulsenip isertitaa siullertaq tassa taakkua unamminerup immikkoortuata siullermi eqqartukkagut. Kalaallit arfineq-pingasoraarput, Kroatiamiut aqqaneq-marloraartut. Assorsuaq pissangataasimagaluarpoq nikingassaq qanoq angitigissanersoq, massakkorpiaq unamminerup immikkoortuata aappaa aallartittoq målit nikingassutaasut sisamaapput. Tassa pissangatigisimaqaarput uagut aamma nammineerluta nikingassut qanoq annertutigissanersut soorlu Kroatiakkut, ukua Kroatiakkut Tysklandimut Spanialu. Taakkua uatsinnut målerniarsarisussaagamik arlalinnik målinik. Ulrik Vinther Hansen, annaasilluataaqaaq. Assut ilimanarpoq qanoq suutitigut isertitseriartarnera eqqartungaatsiarsimagunarpaat mikinnerminni. Aammalu qiimarpasissuinnarlutik unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippaa kalaallit. Tassa una eqqaaleraluariga nikingassut qanoq annertutigissanersugut uagut aamma pissangatigisimaqaarput. Massakkut takusinnaavarput tassa annertunngilaq nikinganerat. Niels Paulsen alloqarpallaarmat iluatsillualaavikkaluarpaat, ajunngivissumik ingerlakkaluarpaat. Rasmusi marloriarluni anisitaanikuummat qularnanngilaq anføreriata Kulusap. Taanna qallunaatoorluanneqalugu skuespillillaqqittorujussuugami qularnanngivissumik Rasmus eqqaani orlusuusaaqattaassannguatsiarpoq. Nikingassut annertuseqqinniassagunikku. Peter Sikimsen. Hans Peter Motzfeldt. Minutsit tallimassaat ingerlavoq unamminerup immikkoortuata aappaani, kalaallit aqqaneq-marloraartut, maanna kalaallit arfineq-pingasoraartut, Kroatiamiut aqqaneq-marloraarput, Peter Sikimsen, Jakob Larsen. Peter Sikimsen isertitsivoq, kalaallit qulingiluaarput. Kroatiamiut aqqaneq-marloraartut målit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. 1996-imi OL-imi pissartaasut kalaallit qaninngorluarippaat, takussavarput taama qaninngortereeramik sukaallakkuni qanoq nikeriarumaarnersut. Taamaalluinnarpoq. Aamma lungisimaqaaq Kroatiamiut. Ulrik Vinther Hansen annaasseqqippoq. Sukkasuumik saassussipput. Niels Paulsen. Arsarli sapangillugu kisianni kalaallit suli tigummivaat. Eqqissigallarput. Tassa ajunngilaq. Ulaarik muminnermi oqarfigigakku kontra taakkua saqqummiunniartariaqassagigut qujanartumik paasisimallunga kontrartaqattaarput kalaallit. Anders Heilmann, Hans Peter Motzfeldt, Jakob Larsen. Rasmus Larsen, ja! Ja. Kalaallit quleraarput. Kroatiamiut ataatsimik anisitaasoqarput, nummer 19-ertaat, Mitlisic, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsit arfinillit ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani kalaallit quleraarput, Kroatiamiut aqqaneq-marloraartut. Kroatiamiullu arsartumik ataatsimik maannakkut ikinnerusussanngorput minutsini tulliuttuni. Atorluartariaqarpoq taanna minutsini marlunni amerlanerusussaaneq. Immikkoortoq siullermik kalaallit ajornartorsiutigilaarsimagunaramik pissangaanertik. Indkast kalaallinut. Massakkut anden halvleg aallartinnerani tassa pissangajunnaarlutik arsarlualerput. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani kalaallit arsartuminnik paarlaapput Finn Nielsen isertinneqarmat. Rasmusiulluni aamma assaroornangaatsiassagunarami taama angitigisut akornanni titarnerup killinganiittuulluni. Orniarsarinissaq. Peter Sikkensen. Ai. Iluatsigalluinnaqqissaarpaa. Overtale tunngitsoruamikku. Sungiusangaatsiaraluarnikuuarput Danmarkimi. Akeqqagut tallimaannanngoraangata, sungiusangaatsiaraluarnikuuaat qanoq ammaariassanerlutik. Tassami ilimagisariaqanngilarput, Kroatiamiut aatsaarluinnaq isertitsisut Dominikovic tallimassaa isertitsimmat. Tassa ilimagisariaqarparput Kroatia, Tyskland, Spanialu uani puljeminngaanniit ingerlaqqinniuttussaapput sakkortulluinnartunik unammisussaallutik, ilaatigullu målit isertitat apeqqutaalersinnaallutik qanoq kikkut ingerlaqqissinnaanerannut. Ilimananngilaq massakkut unamminermi piareerlutik taama qaninngortinniarsinnaanissaat ilimagisariaqarparput. Unamminerup immikkoortuata aappaata ingerlanerani assoroorluinnarumaartut. Peter Sikkensen. Kiagussaqigami arsaq ilaatigut kroaterutigisarpaat kalaallit. Peter Sikkensen, Jakob Larsen. Niels Poulsen, titarnerup iluani assersuisoqaraluarpoq. Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt. Isertitseriarniaratik tunioraterusaarnerat sivitsormat Kroatiamiut frikastertinneqarput. Titarnerup killinganiittoq tikissinnaanngitsoq. Jovic isertitsivoq. Jovic aamma Kroatiamiut OL-imi pissartanngornerani 1996-imi arsaateqataasoq unamminerup immikkoortuani siullermi isersimatinneqarpiarsimanngilaq. Minutsit qulissaat ingerlasoq Kroatiamiut 14-eraarput kalaallit. Kroatiamiut 14-eraarput kalaallit quleraartut. Niels Poulsen, Peter Sikkensen, Jakob Larsen. Hans Peter Motzfeldt, Peter Sikkensen, Jakob Larsen, Anders Heilmann. Kusanavimmi Anders appakaatigalluinnaqqissaaraluarpoq Hans Peter Motzfeldt. Målmandi kangumaoqqarlugu. Kroatiamiut sukkasuumik saassussipput. Jovic. Takuarput Jovic qanoq imaannaanngitsigisoq. Sukkasuumik saassusseriasaarnermi ammut sikimialaannguariarluni taamaallaat isertikkamiuk Kroatiamiut 15-eraarput, kalaallit quleraartut, minutsit qulit ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Assut unamminerup immikkoortuata aappaata aallartinnerani kalaallit minutsit arlallit ingerlallualaavissorput. Peter Sikkensen, Jakob Larsen, Anders Heilmann. Isertippaa! Anders Heilmann. Isertippaa. Anders Heilmannip isertitaa siulleq. Kalaallit forsvari iluatseqqittariaqalerpat aatsaannguaq forsvarimik aallartinnermi assut ikioqatigiillutik. Imannak arsaq malikannertarlugu nikiffia tamarmik nikiffigisaraluarunik alaannajallutillu taamaasioraangamik ikioqatigiilluarpoq. Jovic strafferlutik isertitseriaqqissapput. Peter Sikkensen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Assorsuaq tunioraannertik sukkatseriasaaraangamik Kroatiamiut malunnarpoq sungiusimaqisut. Kava. Kavaan taasarnerpaat, Chavaanilluunniit taasarnerpaat. Kroatiamiut atii nalunakujukkaluarput. Niels Poulsen, kalaallit nukinguteqaratik arsamik ingerlatserusaartariaqassapput. Ai. Sukkasuumik saassusseraarput arsartumik ataatsimik amigaanerit atorluarniarlugu. Kisianni sinneri tamarmik inissilluareerput. Hans Peter Motzfeldt alluarpallaarpoq. Minutsit 12 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Kroatiamiut 16-eraartut, kalaallit 10-ileraarput. Juuit. Tassa taanna siuligassaat. Kroatiami stregi nummer 5-imik kiatilik. Angitigaluni tupinnaqaaq taama sukkatigisinnaammat. Kroatiamiut 17-eraarput, kalaallit 10-ileraartut. Qaninngortimmersoriaraluarlutik Kroatiamiut sukaamiallaqqikkamik målit nikiassutaasut amerliartortalerput. Aamma kalaallit arsartuit taakkuinnaappajaarlutik maannamut ingerlagamik. Indkast kalaallinut, målmand nalornisoorami tiguuniuk straffertitaasinnaagamik imaluunniit. Tigusimagaluaruniuk straffersimassagaluarpoq. Arsartuilaasut tassa kingumut målmandip tungaanut milerujukkamiuk. Anders Heilmann, Hans Peter Motzfeldt, kalaallit arsartuit tamarmiuleqqipput, Carsten Olsen. Unamminermi maanna marlunnik isertitaqareersoq iserteqqinneqarpoq. Jakob Larsen, Niels Poulsen, aamma Jugoslaviaasimassumeermatami Kroatiamiut sassasinnerullutik massakkut assersuinertik ingerlatilerpaat, kalaallit imaluunniit sukkasuumik immaqa saassussisoqattaarnerat atorluarniarlugit 6-0 taasagaannik inissisimasimagaluarlutik minutsini arlalissuarni. Juuit strafferlugit isertitseriartussanngorpoq. Jakob Larsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taanna paasiuminaakuugaluarpoq. Jaaku aamma aappassaa tassa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Suu. Anisitaaqqissaguni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaalluni. Dommerboramik paatsiveerusimaarneqarpoq. Kerleq minutsini marlunni anisitaasimanersoq. Jaakukkut Rasmusilu assigiikannermata immaqaana Rasmusiunasorisimagaat. Nalunnginnamikku pingajussaa anisitaappat aappaluttulerneqartussaasoq. Chava sisamassaa isertitsivoq. Minutsit 15-issaat ingerlavoq unamminerup immikkoortuata aappaani. Unamminerup immikkoortuata aappaani kalaallit maanna killiffipput tikillugu 35-riarlutik isertitseriarput, taakkunannga 10-illit iluatsittut. Kroatiamiut 33-riarlutik isertitseriarput, taakkunannga 18-it iluatsillugit. Isertitseriartarnerat tassani sanileriisikkaanni isertitseriarnertigut assigiikanneraluarput. Carsten Olsen pingajussaa isertitsivoq. Ullumikkut Carsten Olsen minutsit iserfimaffigisani assorsuaq atorluaqattaarpai. Carsten assorsuaq arsarluarpoq ullumikkut. Tassalu kalaallit 12-eraarput. Kroatiamiut 18-eraartut. Minutsit 15-it ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Kroatiamiullu isertitseqqipput. Kalaallit unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Kroatiamiut 19-eraartillugit. Isaami ilanngullugu oqaluttualaarsinnaavarput Kalaallit puljaqataat Spaniamiut pissutigalugit sillimaniarnikkut piareersimmaatit maani Besançonimi annertoorujussuummata. Akunnittarfiup silataani iluanilu politiit angalaartuarput. Timersortarfiullu iluani tassa baskarit aniguiniat peqqarniiserniaqatigiiffiat ITA arlaannik iliuuseqariataarsinnaasoralugu Spaniamiut tungaannut taamatut sillimaneqarpoq. Aamma unammineq una sioqqutitsiarlugu timersortarfissuaq tamaat matullugu, arlaannik qaartartunik ilissisoqarsimasinnaaneranut misissoqqissaarneqareernikuuvoq, tassa qujanartumik taamatut ajoqusiiniartunik pisoqanngilaq, neriussuugut aamma unammersuarnerit ingerlanneqarneranni taama pisoqassanngitsoq. Aqagu kalaallit Spaniamiut unammisussaavaat, unammineq taanna aamma toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqarumaarpoq, nipaata angummatsinniarnera sukkut iluatsinngitsoortoq ullumikkut paasereerparput, neriuppugut aqagu aallakaatitsilerutta iluatsilluarnerumaarlugu. Hans Peter Motzfeldtip iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa. Kroatiamiut Jovic. Titarnerup killinganiillammassuartut taanna oqaatigisaraarput. Mateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit 17-it sekundillu 27 ingerlareerput. Takuarput kalaallit pingasuullutik Jovic Spania tassa assersorniarsaraat aatsaarluinnaq. Isumalluutigilluinnartuunerannullu takussutissaavoq tunniusseriartoq isertitseriarani Jovic. Jovicimut tunniuteriarniaannavimmagu. Kroatiamiut isertitsipput. Bilic. Aamma ukiorpassuarni Kroatiamiuni unammisartuusoq aatsaarluinnaq isertitsivoq. Kroatiamiut 20-aartillugit kalaallit 12-eraartut. Peter Sikemsen iseqqissimavoq qasuersaartinneqallatsiareerluni. Anders Heilmann, Peter Sikemsen, Carsten Olsen, Rasmus Larsen. Kalaallit frikastertinneqarlutik maannakkut arsamik ingerlatsipput. Peter Sikemsen, Jakob Larsen. Bilic, sukkasuumik saassussivoq. Isertillugulu. Bilicip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Kroatiamiut 21-aartillugit kalaallit 12-eraartut. Minutsit 19-ingajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Kalaallit arsartuisa kiataasigut takusinnaavarput. Kiaguttupilussuugamik kiataat massakkut masattorujussuanngorsimapput. Jakob Larsen isertitsivoq. Assersuisut takulloqqullugit. Jakob Larsenip isertitaasa pingajussaat. Tallimat qummut siaaraat uniataallugit Jakob Larsenip iluatsippaa. Taanna periarfissatut isigisariaqassuuvoq ulluni tulliuttuni unammisaq taama angitigisoq. Tallit qullarluaraatigut qulaanniinnarnagit akulloqqullugilli periartariaqartassammata. Kroatiamiut isertitseqqipput. Dominikovic uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Minutsit 20-angajaat ingerlareersut Kroatiamiut 22-aarput, kalaallit 13-eraartut. Tassa novembarip naalluinnalersoq kalaallit paasivaat VM-imi peqataasussanngorlutik, Cubamiut peqataasussaajunnaarnerat pissutigalugu. Taamaattumillu VM-imut piareersarfissat pitsaanerpaajussimanngilat. Piareersarnermullu piffissaq atorneqartoq annertuisassaanngikkaluartoq maannamut kalaallit. Suu. Kroatiamiunut akiuunnerat nersortariaqarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Assut, tassa qallunaat naannikkat oqarfigineqallattaartarsimavoq qallunaanik målini 20-ni, målini 25-ni ajorsartarumaarput Kroatiakkunni, Spaniakkunni, kisianni tassa qujanartumik kalaallit takutippaat massakkut. Målini qulingiluaannarnik kinguaqqat massakkut. Suu, tassa taanna nuannaarutissaavoq assut. Aqagu pissanganassaaq, Spaniamuulerutta qanoq inorneqassanersoq. Ukua unnugu. Assersuaq, kalaallit assersuilluarput massakkut. Aamma aqagu nammisassassi ilaat tusaamasarsuaq Tutsipaev taanna arsaq takugaangamikku assut persuarsiulaartannguatsiarpulluunniit. Suu, tassa, hotelimeeqatigigatsigit Spanialu, Spaniamiut tyskillu. Taakkua nuannertaraat takullattaartaratsigit ilassisarlugilluni. Tusaamasarsuit fjernsynikkut taamaallaat takusartakkagut assorsuaq nuannerpoq. Carsten Olsen arsaq angumerialluinnartussaarpaa. Tassa ullumikkut kalaallit nummer 13-ertaat Carsten Olsen sukataarlualaavippoq saassussinermi assersuinermilu. Aammami arsartut maannamut isersimatinneqartut. Alluarpallaarpoq sukkasuumik Rasmus Larsen saassussivoq. Straffe. Ai. Siorneq tunniunneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Taanna sioqqullugu Bilic sakkortuallaamik assersuisimammat. Isertitsinera atortussaatiinnarsimaguniuk straffertinnagit. Finnip isertitsinera ajunngivikkaluarpoq. Assorsuaq tassa unammineq una aamma isiginnaarlugu malunnarpoq. Ukua Kroatiamiut qanoq dommerimut oqalutsiginerat assorsuaq malunnarpoq. Uku proffersuugamik tunniunniartarami dommerinut assorsuaq. Jakob Larsen sisamassaa isertitsivoq. Kalaallit 14-eraarput. Målmand nilliatilaavissorunarpaa. Joo. Eqqaaqqajaanarpoq VM aallartinnermi Hans Knudsen Qaqortormioq, Brasiliami uanilu VM-ip tungaanut unammisaqattaarnermi ilaasaqattaarnikoq. Hans ajoraluartumilli uani allagialernermi, seeqqumigut ajutoorsimasoq. Assut arsartuusut inuulluaqusipput Hansimut. Kalaallit unamminerup unitsikkallarneqarnissaa qinnutigisimavaat Ulrik Winther Hansen. Annaassilluataavissoreersoq. Tassa VM sioqqullugu pisortatigoortumik Kalaallit Nunanut Allanut unammisarneranni Hans Knudsen tamatigoorpiaavik unammeqataasarsimavoq. Unammersuarnerillu pingaarnerpaaq nallilermat tassa ajoraluartumik seeqqumut ajoquserluni. Suu, tassa taamaappoq. Ukua ilaannikkut maqaasinartarsinnaagamik, kalaallit saassussigaangata ingammik bakkimut taakkua taamaallaat ulorianartaramik fløjilli ukua bakkiminngaanniit tigugaangamik bakkinut uterteqqiinnartaramik Hansi tassa taanna pikkoriffigisimavaa, tigugaangagu fløjiminngaanniit saassusseriartarsinnaalluni taamaalilluni marluk soorlu kalillugu taava bakkit ulorianartunngorlugit. Taanna amigaatigineqalaarpoq kalaallinut massakkut. Fløjit unammillertarnerat. fløjminngaanniit fløjimut, taava nummer 2 kalittaramiuk ilaanni. Kisianni atorneqarpiannginnami. Bakki taamaallugu ulorianarami massakkut. Kisianni ingerlalluaqaagut. Assut ingerlalluarpoq arsarluaqaagut. Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt. Iluatsingajaveqqissaaraluarpaa. Arsap ingerlaffiata nikitseriasaarnera iluatsillualaavikkaluarpaat Jugoslaviamiut illuatungaanut illuarteriarlugit salloqittarlugit taamatut Jakob timini atorlugu taamatut assersuisorpaaluit illuartillualaavikkaluarpai. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, kalaallit 14-eraarput. Kroatiamiut 22-raartut. Takusinnaavarput Jovic qanoq angissuinnartigisoq nalunnginnatsigu Jakob Larsenikkut. Suu, uatsinnut naleqqiullugit angisoorsuusut. Tassa qujanartumik kalaallit Kroatiamiut nummer 5-iat Jovic. Muminnermi. Aallartillualeraluaqisoq. Suu, massakkut qujanartumik tigummillualaarpaa Rasmusip. Kroatiamiut. Sianit. Tertaat isertitsivoq, minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassineqarnissaanut, Kroatiamiut 23-raartut, kalaallit 14-eraaqqasut, tassalu målit nikingassutaasut qulingiluaajuarsinnarput. Ilisimaneqareerpoq kalaallit aallarnissaat sioqqullugu ajuariarsinnaanissaq ajornarluinnassasoq. Ai. Anguniarneqarlunili unammineq pitsaasumik anigorneqarpat taanna angusaq aamma pitsaasussatut isigineqarluni nunanut assammik arsarnermut pissaanilissuarnut soorlu Kroatiakkunnut. Maanna minutsit tallimaajunnaarneranni oqaatigisariaqarparput Kroatiamut VM-imi unammeqqaarneq, VM-imi naggataarnerani unammineq siullerpaajugaluartoq. Taamaattoq ajunngitsumik naammagisimaarnartumik kalaallit naammassigaat oqaatigisariaqarparput. Ilaana, ilaana. Taama oqaatigisariaqarpoq. Jaaku. Minutsit marluk anissitaavoq taamaalillugu aappaluttulersorpoq. Kisianni uanga ilumoorputit tassa naak unammineq. Uersuarmi pissartanngorniunnermi. Unammineq siulliugaluarpoq kalaallinut. Kalaallit assut arsarluarput taama oqaatigisariaqarpoq. Nikinganera uagut pissangatigisimasarput. Nikingagaanngilagut naak ukua arsartut. Taama pitsaatigigaluartut. Tassa massakkut målit minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassineqarnissaanut målillu nikingassutaasut quliupput. Unamminerup ilaa qaninnguuvissuleraluallarlugit. Niels Poulsen. Ja. Isertippaa. Kalaallit ikinnerugaluarlutik isertippaat. Niels Poulsenip VM-imi isertitaa siulleq. Tassa oqaatigisinnaavara kalaallinut tununniittut isiginnaartut assorsuaq kalaallit målermata nuannaarrattut, taanna nuannaarutissaavoq aamma. Kroatiamiut assersuisut kalaallit ataatsimik ikinnerugaluarlutik assersuillualaavipput, minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassineqarnissaanut. Nikinngutissaqanngillat. Godt, Anders. Niels Poulsen. Carsten Olsen. Naa, sangatassuaq aamma orluarsitallappoq Carsten. Kisianni ajorsimannginnami takanna ingerlaqqippoq. Janne Leumann. Tagiartuisartuaq arpaanni iseraluarpoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Kroatiamiut 24-aqasut kalaallit 15-eraarput. Aatsaarluinnarlu isaatitsisortaat Dominikovic. Unamminermi uani arfineq aappassaa isertitsivoq. Kroatiamiut 25-aartillugit minutsit marluinnaapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Tassa aqagu kalaallit Spaniamiullu unammisussaapput. Taannalu aamma soorunami toqqaannartumik maani Besançoniminngaanniit KNR TV-kkut aallakaatinneqartussaavoq. Hans Peter Motzfeldt iluatsinngitsuulaarluguli. Aqagu nunatsinni nalunaaqutaq malillugu aqqaneq qeqqanut kalaallit unammisussaapput. Naagga utoqqatserpunga. Godt. Sukkasuumik Niels Poulsenimut. Frikast. Minutsit sekundit 20 amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Ulloqeqqanut qiteqquppat kalaallit Spaniamiullu unamminerat aqagu aallartittussaavoq. Tassa oqaatigisariaqarpoq nikingassutaasoq måli quliinnaammata. Carsten Olsen sisamassaat. Ai. Isertingajalluinnartassaraluarpaa. Kalaallit assut aallartilluarput taama oqaatigisariaqarpoq uani VM-imi. Frikast. Assaartaattaarput kalaallit. Frikastili tiguneqaqqaarallassaaq. Quisaqattaalereeraluarput kalaallit. Juvic anginersaat isertitseriassaaq. Naa, tunniutiinnarallarpaa. Kleit. Kalaallinut tunniutiinnarpaa. 25-15. Ajunngeqaaq. Ajunngeqaaq, taama oqaatigisariaqarpoq, assorsuaq ajunngilaq. Tassalu kalaallini isertitsinerpaajuvoq Jakob Larsen sisamaraartoq. Carsten Olsen pingasut, marloraarlutik Niels Poulsen, Peter Sikimsen, Rasmus Larsen, ataaseraarluni Anders Heilmann, Hans Peter Motzfeldtilu. Hans Peter Motzfeldtilu ataaseraarluni. Takanna kalaallit illersortimik tungaannut qujallutik ersaartaapput. Taamaasilluta ullumikkut VM-ip takanna Peter Sikimsenikkut Jaakulu imminnut eqitaarput, angusartik takusinnaavarput naammagisimaaraat. Ilaanni tassa naammagisimaarneqarpoq. Tassa qujavugut ullumikkut aallakaatitseqqaarnitsinni malinnaaqatigisinnaagatsigut, aqagu kalaallit Spaniamut unammileriarpata maanngaanniit studiuteqqikkumaarpugut.